Teˇ hk'oꞈ ceˇ. Lo hk'aˇ, teˇ hk'e caˇ e. Ceuˬ hpeꞈ. Ceuˬ hpeꞈ. A tuˬ teˇ nawˬ teˇ a. Shaˍ tiˉ hpu e teˇ. A lo, maˇ meh cawˬ laˬ jaˇ. Ko piˇ maˇ cawˬ. Leh yaꞈ leh ko piˇ maˇ cawˬ ca. Cawˬ shaˍ piˍ la yoˬ. Shaˍ laˇ shaˍ piˍ ve laˇ yoˬ. Hk'e te nawˬ teˇ a, nawˬ teˇ a hto leh. Mehˬ maˇ ve. Le, a yaꞈ ve maˇ na sheˍ. Ca sheh le. Mehˬ gaˇ gaˇ ca. Teˇ maˬ shu hk'aˬ caˇ gaˇ teˇ hpaˍ. Shu hk'aˬ caˇ gaˇ teˇ hpaˍ la htaˇ teˇ maˬ. Shu hk'aˬ caˇ gaˇ teˇ hpaˍ la htaˇ teˇ maˬ. Cawˬ, chi viˉ la awˬ shaˍ. La htaˇ teˇ maˬ. Aˬ htoꞈ le a teˇ a. Shaˍ ha laˇ ceˇ, shaˍ ha laˇ. Shaˍ ha laˇ shaˍ hk'aˉ piˍ mehˍ. A mawˬ suhˍ to maˇ caˇ mehˍ. Chi teˇ suhˍ. Chi hpaˇ le chaw a paˍ mehˍ. Ngaˬ mehˍ tuˬ yaˇ miˇ maˇ cawˬ mehˍ. Oˇ ve haꞈ pun ve le hk'e jawˇmawˇ te te ve. You go that way. Yeah, go that way. No, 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 the other side. Yeah, yeah. That flame right there. Make it low, no, turn off. Make it low. Kaˇ jaˇ le, kaˇ jaˇ le, ceh le te tuˬ. Lo meh gaˇ gaˇ ca. This is number one. Number one. Naˇ naˬ, naˇ le sheˍ naˬ. Teˇ awˬ g'uˇ teˇ hpaˍ, awˬ ba gu leh, awˬ lawn shehˍ. This one no use, eh? Just only use only one cup. Don't hang it, don't hang it. No. Thank you. Hey, my dad said one day he need your help.